Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pertemuan kali ini kita akan mempelajari yang namanya descriptive text. Jadi sebelum kita mulai pembelajaran, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Pada video berikut saya akan menjelaskan apa itu descriptive text. Tentunya anak-anak SER semuanya sudah tahu apa itu descriptive text. Mari kita masuk ke pengertiannya. What is descriptive text? Descriptive text is text that explain or describe something. Example, describe thing, people, historical places, and etc. Jadi, teks deskripsi adalah teks yang menjelaskan ataupun menggambarkan sesuatu. Bisa jadi itu benda, thing, people, orang, maupun place, tempat. Function, to describe a particular person, place, or thing. Jadi fungsinya kalian dengan mudah mengingat deskriptif. Fungsinya to describe, menjelaskan orang tertentu, tempat maupun benda. Mari kita masuk ke struktur kalimatnya. Di struktur teks itu terbagi dua. Yang pertama ada namanya identification, dan yang kedua ada namanya description. Jadi yang identification ini biasanya terletak di paragraf pertama, sedangkan paragraf kedua dan berikutnya itu dinamakan descriptive or description, penjelasannya. Dan ingat, yang namanya teks harus mempunyai title, judul. Jadi inilah generic structure of descriptive text. Identification maksudnya adalah mengidentifikasi, identifies phenomenon to be described. Jadi mengidentifikasi kejadian yang akan dijelaskan. Dan di deskriptif itu berisi tentang penjelasan secara rinci apakah yang akan dijelaskan. Berikutnya ada unsur kebahasaan atau language features. Language features of descriptive text. Yang pertama itu menggunakan adjective dan compound adjective. Contohnya, a 500-seat football stadium, beautiful ancient Roman opera house. Jadi ini namanya satu buah frase yang menunjuk satu benda. Ini juga contoh yang kedua ini. Ini frase yang terdiri dari beberapa kata, tapi itu menunjuk satu benda. Yang kedua itu use linking verb or relating verb. Ini kata hubung, menggunakan kata hubung. Contohnya, the temple is so magnificent. The temple consists of 5 terraces. Oke, lanjutnya itu menggunakan simple present tense. Simple present tense itu tense biasa yang kita gunakan sehari-hari. Contoh, the hotel provides bla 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 and a large swimming pool. Yang keempat menggunakan perbandingan. Contohnya apa?
the weather in Jakarta is hotter than Bandung. Jadi ini ada perbandingan. Bogor has the same weather as Ungaran. Jadi kalian bisa menggunakan perbandingan, degree of comparison. Ini adalah beberapa contoh kata yang sering digunakan dalam describe people. Jadi write at the words below. Do you know the meaning? Check your dictionary. Ini tugas pertama. Silakan anak-anak share, tulis semua kata-kata ini dan check your dictionary. Cari artinya di kamus. Word that used to describe people: tall, short, skinny, round face, poor, eyebrow, blonde hair, calm, pointed nose, friendly, smart, shy, kind, chubby, helpful. Silakan tulis di buku catatan dan cari arti. Check your dictionary. Next, it is the word that used to describe place. Jadi ini adalah beberapa contoh kata yang bisa kalian gunakan untuk menjelaskan place. What is the place? Ya, tempat. Wave, trees, sandy, breeze, savanna, botanical garden, wood jungle, coral, clear, silverfish, etc. Berikutnya, ship, boat, raft, canoe, fall down, waterfall, sunny, wet, warm, hot, terrible, amazing, awesome, fabulous, impressive, interesting, boring, unforgettable. And next, word that used to describe people. You can use some of these words in order to make a description about your friend or your family or your relation. Okay, so you can use tall, eyebrow, pointed nose, friendly, short, blonde hair, smart. Ini juga kalian bisa lihat contohnya. Dan jangan lupa ditulis di buku catatan seluruh kosakata beserta translationnya. Nah, contoh. Baru kita masuk ke contoh. Jadi seperti yang sudah saya jelaskan sebelumnya, because it talks about text, so we have to put the title on the top of your text. Jadi kalian harus meletakkan atau membuat sebuah judul di bagian atas. For example, my best friend Tono, or my best friend Banu. Silakan kalian pause video ini and try to read aloud. Okay? Try to read aloud. Jadi cobalah untuk membaca dengan suara yang nyaring. Okay. In Flash, I will give you a brief example or a brief description about this text. Okay. In this first paragraph with a red one, this one with a red one, we can say it is an identification. Okay, identification. And the second and third paragraph,
can call it by description. Okay. From Dinda is good looking, she's not tall. And the third paragraph, Dinda loves drawing, especially the manga characters. Until finish, it is called by description atau penjelasan. Oke, silakan pause videonya. Nah, it is an example for describing place. I will take an example, Paris, as a title, and the red one is identification, and the blue one is description. Okay, same as you do before, please pause this video and read aloud. Okay, thanks for your attention. Jadi untuk tugasnya silakan anak-anak membuat sebuah paragraf tentang deskripsi. It is up to you. You can use thing or place or person. Jadi serahkan kalian boleh menggunakan benda maupun orang ataupun tempat. And don't forget to follow the rule. Okay, follow the rule. Follow the example that I have give to you, and you can see this example. Okay. Okay, thank you for watching this video. I hope all of my students can do this assignment, and don't forget to